Mester bisa ku tur lokual ta bai afó, nos ta yam'é tijdelijk uitvoer. Korekto. Den kaso di un tijdelijk uitvoer, den momento ku nan bin bèk, nan mester por hasi un identiteitsvaststelling si na douane, mustrando ku e ta un produkto ku tau ta importá kaba, dus ku a paga su invoerrechten kaba. Den momento ku e bai afó pa bin bèk, e tin un vrijstelling pa invoerrechten, dus e lo no paga invoerrechten, pasobra ya tau ta na Aruba kaba, dus konsekuentemente e lo no paga BBO tampoko. Den momento ku un invoerrechten mester wòrdu pagá, e ora sí e lo bai paga BBO. Dus den e kaso ku un piesa di outo, por ehèmpel, wòrdu mandá afó pa wòrdu drechá, na momento ku e bin bèk, e ta su identiteitsvaststelling, i pa e amount tambe ku el a wòrdu kumprá, pa nos sa tambe kuantu e balor ta, na momento ku e bin bèk, ku nan a hasi un trabou riba dje, e ta bai un toegevoegde waarde, kual lo riba dje nos lo kobra invoerrechten i e mesun balor einan lo kobra BBO tambe riba dje. Dus, manera awor minister a menshoná na kuminsamentu, tur lokual ta e regelnan ku tin stipulá den nos landsverordening in, uit en doorvoer, ta aplikabel tambe pa BBO. Den diferente porsentahe. Pasobra outonan ku ta di gasolin i di koriente ta keda mesun tarifa, solamente e outonan ku ta 30, 40 i 50% a baha na 32, a bira 32. Dus solamente outonan ku ta di gasolin, òf ta di gasolin, ku ta tin tarifa na ei, esei nan a baha. Esunnan e otronan a keda mesun kos, pasobra ku nan ta den un beleid nan ta hinká. Dus e ta un beleid ku tin pa tur lokual ta trata energia alternativo. I outo tambe ta un di nan ku ta kore riba, ku si ta kore riba energia solar, òf si ta kore riba koriente, e ta e no ta bai paga 32, sino e tarifa ku ta paga aktualmente, ku ta 12, i den kaso di esun di koriente lo bira 0.